Bonjour à tous. L'histoire d'aujourd'hui, présentée par Le Monde des enfants, s'intitule L'ours qui voulait patiner. Nous allons bientôt débuter cette histoire, mais avant de poursuivre notre vidéo, je t'invite à t'abonner et à cliquer sur la petite cloche de notification pour ne rien manquer de toutes nos belles histoires. Un grand merci à toi par avance pour nous soutenir en écoutant nos histoires tous les soirs. À présent, nous allons débuter. Est-ce que tu es prêt? Alors, décompte avec moi. 5, 4, 3, 2. Dans la blanche et scintillante contrée des ours polaires, il y avait un ours nommé Toby. Chaque jour, il regardait les patineurs sur la glace, leurs pas glissant comme des plumes dans le vent. « Ah, si seulement je pouvais être comme eux !» soupira Toby, ses yeux brillants d'envie. Un jour, alors que le ciel était aussi bleu qu'une myrtille, Toby se décida. « Je vais patiner !» s'exclama-t-il. Avec ses patins luisants, il se dirigea vers la glace miroitante. Toby s'élança, hop hop, mais soudain, oups, il glissa et tomba sur le dos. « Aïe !» gémit-il en regardant le ciel. « Maman, pourquoi Toby est tombé ?» demanda un petit lapin à sa maman. « Parce qu'il apprend, mon chéri, » répondit-elle. « Et apprendre, c'est souvent tomber et se relever. » Toby se secoua la neige et se mit debout. « Je ne renoncerai pas !» se promit-il. « Demain, j'essaierai encore, et un jour, je glisserai comme l'étoile filante dans la nuit. » Et avec un sourire, il fit un pas de plus vers son rêve de devenir un grand patineur. Toby l'ours polaire chaussa à nouveau ses patins brillants. « Aujourd'hui, je vais rester debout !» se dit-il avec espoir. Il fit un pas sur la glace lisse comme un miroir, puis deux, mais... Ouah! Ses pieds s'envolèrent et boum! Il tomba sur son ventre douillet. « Oh non, encore tombé !» murmura Toby, le nez dans la neige froide. Un pingouin patinant par là s'arrêta et pencha sa tête. « Ça va, gros ours ?» Toby secoua la tête et se releva. « Je ne sais pas patiner » avoua-t-il d'une voix triste. Le pingouin sourit. « Mais tous nous sommes tombés! Même moi, regarde !» Et hop, il fit exprès une petite chute, puis rigola. « Tu ris ?» Toby était confus. « Parce que tomber n'est pas grave! C'est en tombant qu'on apprend !» expliqua le pingouin. Toby réfléchit, puis un petit rire s'échappa de lui. « Alors, je suis en train d'apprendre beaucoup. » « Exactement !» dit le pingouin en souriant. «
Essayons ensemble. Toby se remit sur ses pattes et, avec un ami à ses côtés, il se sentait prêt à essayer encore. Peut-être qu'après tout, tomber faisait juste partie de l'aventure. Toby était assis sur la neige douce, regardant les autres animaux virevolter et danser sur la glace. Il faisait de grands cercles et des sauts joyeux, et cela semblait si facile. Pfff! Jamais je ne pourrais faire ça, souffla Toby la tête baissée. Soudain, un phoque glissa vers lui avec un sourire. « Pourquoi tu ne patines pas, Toby ?» demanda le phoque. Toby soupira. « Je suis trop lourd. Quand je patine, je tombe toujours, » dit-il en montrant son ventre rond. Le phoque rit doucement. « Toby, viens, montre-moi comment tu patines. » Avec un peu d'hésitation, Toby se leva. Il mit un patin devant l'autre, mais... Oups! Il glissa et tomba sur le côté. Le phoque tapota doucement Toby. « C'est encore, mais cette fois, ferme les yeux. » « Fermez les yeux? Mais je vais tomber encore plus !» s'inquiéta Toby. « Peut-être que tu voleras comme un oiseau. Fais-moi confiance. » encouragea le phoque. Toby ferma ses grands yeux, prit une grande respiration et commença à glisser. Je ne tombe pas! S'exclama Toby émerveillé. Tu vois, dit le phoque. Parfois, nos yeux peuvent nous jouer des tours. Il suffit de sentir la glace. Toby souriait de tout son cœur. Peut-être qu'il pouvait apprendre après tout. Toby se tenait sur la glace, ses yeux bien fermés. Respire et imagine. Chuchota le phoque. Tu es léger, léger comme un flocon de neige. Toby prit une grande respiration. Je suis un flocon, murmura-t-il. Maintenant, bouge un pied, puis l'autre, guida le phoque. Toby bougea timidement un patin, puis l'autre. Il attendait de tomber, mais ça n'arrivait pas. Il glissait et il ne tombait pas. « Je danse !» s'écria Toby, un sourire éclatant sur son visage. « Oui, tu danses sur la glace !» rit le phoque. Toby patinait maintenant avec joie, tournant en rond, se sentant libre. Il n'avait plus peur de tomber. Après un moment, Toby s'arrêta et ouvrit les yeux. Il ne pouvait pas croire qu'il avait vraiment patiné. « Tu as vu, phoque ?» dit-il tout excité. « J'ai vu, Toby. Tu étais magnifique. » répondit le phoque avec un clin d'œil. Toby sourit de toutes ses dents. « Merci, phoque. Avec toi, j'ai appris que je peux faire de grandes choses, même les yeux fermés. » Et ensemble, ils rirent, heureux sur la glace étincelante sous le ciel d'hiver. Toby patinait maintenant tous les jours. Avec chaque glissade et chaque sourire,
il se sentait de plus en plus léger, comme une vraie plume. Phoque, regarde! Sans les mains! Criait Toby en se balançant sur la glace. Le phoque applaudissait. Bravo, Toby. Je suis comme un petit oiseau maintenant. Toby riait et tournait tellement qu'il en devenait tout étourdi. Mais même quand il tournait très vite, il ne tombait plus. Tu es prêt, Toby? Dit le phoque. Prêt pour le grand tournoi de patinage? Toby s'arrêta net. Le tournoi? Mais c'est pour les vrais patineurs! Et tu es un vrai patineur? Assura le phoque avec un grand sourire. Toby réfléchit. Il avait un peu peur, mais il se souvenait aussi de comment il avait appris à patiner avec les yeux fermés. Je vais le faire! Décida Toby. Je vais m'inscrire au tournoi. Et avec un cœur plein de rêves et de courage, Toby savait qu'il était prêt à montrer à tout le monde, même à lui-même, qu'il pouvait être un champion sur glace. Le grand jour était arrivé. Toby se tenait à l'entrée de la piste de glace, ses patins bien attachés. Tu es prêt, Toby? Demanda le phoque avec un sourire encourageant. Je suis prêt! Répondit Toby, son cœur battant fort comme un tambour. La musique commença et Toby glissa sur la glace. Il se souvenait de chaque chute, mais aussi de chaque fois qu'il s'était relevé. Il fit un pas, puis un autre, et bientôt, il dansait, tournant comme une toupie brillante sous les lumières. « Regarde, regarde !» criaient les petits lapins. « Vas-y, Toby !» encourageaient les oiseaux. Et Toby patinait, son corps se mouvant avec grâce et joie. Plus de chute, juste la musique et lui. Quand la musique s'arrêta, Toby fit une dernière pirouette et il resta debout. Tous les animaux se levèrent et applaudirent. Toby, Toby, Toby! Le phoque vint vers lui. Tu as vu, Toby? Tu étais un vrai champion. Toby sourit, ses yeux brillants de larmes de bonheur. J'ai patiné, phoque. J'ai vraiment patiné. Et là, sur la glace, entouré d'amis, Toby comprit que le vrai championnat, c'était d'essayer encore et encore jusqu'à réussir. Et voilà les enfants, l'histoire est à présent terminée. Je vous dis à bientôt, faites de beaux rêves, à demain.